so denai di kampung. Si ayamato jatuh badarai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai dalam kala denai tamanu budi tajua paham tagadai. Mungkin dewasa nandenai tahu alam teangan dun sananahan kandu di galanggang denai balari pisan di rumah denai takaru di galanggang denai balari pisan di rumah denai takaru. Bansai lah saja dulu laka paminan pagi jopakan padu di kampung mana ruang malu dialah lare rantau urang. Sananahan kandu di galanggang denai balari pisan di rumah
galanggang denai balari insan di rumah denai tataru bangsai lah saja dulu laka pamenan pagi jopatan padu di kampung mana ruang malu ialah lare